marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka ragone, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Na ika21 ni siga ni vula oqo Feperueri, 2024, na vakavinavinaka levu tale vei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Bula vinaka tale na turaga. Veivakananumi tiko yani vei keda, sa siga Lotulevu nikua na qito. Vukelulu, sa baci veivatolo tiko keda. Oi, sa siga Vukelulu nikua, rogoca na qito ena end of this week. Saturday. Vancouver Sevens, Vancouver Sevens tale ga sa vakarau tu qo. Io, okay. Vakaraubuka, Vakarauwai, Sigatabu. Kena namaki tu na qito vei ira na noda cauravou. Io. Kei ira tale ga noda goneyalewa. Right. O ni vinaka ni dua na gauna vinaka vei Viti qo. Io. Ratou sasaga tiko na vakaukauwa ni cauravou me ratou na rawata na qaqa. Io. Ia, e gadrevi tiko ga na noda veitokoni. O ratou tale ga na girls. Timi ni goneyalewa. Ia, ratou lako ruarua sa cavuta oti. Sa dina, da vakavinavinaka tiko vei iratou na cauravou. Rau na veiwatini, veitau beka o Filimoni Botitu, e? Io. Segai. O cei? Napoleon Bolaca. Napoleon Bolaca, wele, io. Ikalima tale qori. Io, sa o rau duka me tutu tiko, rau. Io, o rau veiwatini, rau qito rau. E tukutuku ni veigauna ena noda rakavi, noda Viti. Io. Me rau na veiwatini, me rau lako ga ena dua ga na ilakolako qo i Vancouver. Io. E rau lako, dua vakaitavi na timi ni goneyalewa. Kei na isevu. Io, kei na isevu. Right. Dua vakaitavi na timi. Ia, rau sota beka ga na lakolako tiko ni RBA, e? Sega, tou se ni yaco keri. Dua na taro vinaka qori. Sega, okay. Io. Sa dina. A rau a qito vata tiko mai, sa sucu na luvedrau, e lai vakasucu o Lewa, o Likuseva. Dua tale tiko na kena sere. O Mrs, o Mrs. Io. Mrs Bolaca, lesu tale mai, lai tereni tale o koya, tukuna o koya, au a sarava toka se vakawilika na nona interview taki. Ni guta tiko ga na yalona ena nona matataka na noda vanua, na taledi e vakaiyautaki koya kina na Tamada Vakalomalagi, se koya na qito rakavi. E sa vakananumi vinaka tale ni kemudrau veiwatini, vinaka vakalevu i Napoleoni. Io. Ena kena dau tutaki tu na qito sevens. Right. Ena nomu vuvale. Right. Ka vakabibi keimami sarava tiko na itaba, sa dua na ka neimami qoroqoro, keimami galu. Io. Baleta na cava? Io. Sa qai vakadua history ena vanua oqo o Viti. Io. Me rua se dua na veiwatini. Io. Me rau lai qito vata tu. Io. Ena dua na IRB. Right. Me vaka na Vancouver. Right. Vakacava kevaka me vakayawa iko tamai Avu? Mo cei keirau lako vata? Mo drau lako vata kei, mo drau lako vata kei dua tale. No tini Avu a? Sega, baleta o koya sega ni dau qito. Sega, sega. Kaya. Io. Rogoca mada na taro. Kevaka drau lako vata tu vaya, mo na dua na qito vaya. A levu ga qo ni place kick. Sa dina. Place kick vei? Place kick vei Buri. Keirau lako vata kei Tiniavu na veiwekani, Viti ca sara tu ga ni 100% na nodratou bibi ni ke. Io. Qai lai oci ka rau sa 60 tu ga, rau sa tu ga na hotel. Se volai na list, se volai na list, vaqo se volai tu kina yaca. Io. Oti ya qai lai lako na qito. Io. Se vo dua ni bau qito yau. Io. E cava, ka qori Taratabu. Oti ya qai ratou bibi mai na timi. Drau sa yali yani. Me da me keirau vakayali yani, tu qo na isolisoli me qaravi. Sa tu vata na nomudrau plan, e? Sega, i tabu. Ia, vakanuinui vinaka tale vei rau na veiwatini lomani, vinaka vakalevu sara na matataka tu na noda vanua. Da vakavinavinaka tale ga vei Jerry Tuai ena nona veituberi tiko vei iratou na matatimi ni goneyalewa. Vakadua. Vakawilika toka, vakasarava na yaloyalo ena Fiji Village. Tiko kina na nona itukutuku na cauravou qo. Na nona veivuke tiko vei iratou na cauravou. O ratou na goneyalewa. Ena nodratou tuberi tiko na matatimi ni girls. Vakanuinui vinaka sara vei kemudou na cauravou, bau tale kina timi ni matatimi qo na Drua. Okay. Ena macawa tale ga qo. Io. Siga Vakarauwai, na ika24 ni siga, na nodrau matai ni qito vata kei na matatimi ni Auckland Blues. All right. Vakanuinui vinaka vei kemudou na cauravou ena matai ni qito. Io. Ena vu ni sotasota ni Super Rugby Pacific. Ena 2024. Io, Tubuna, vakacava? Cava sa vakasamataka tiko vakabalavu? Sega, me baleti Jerry Tuai tale ga, isa, au vakasamataka. Qo sa tekivu tale tu qo na Newtown Rugby Club. Oi! Vakanuinui vinaka tiko na kena lai tuberi tiko ira na cauravou. Kila na gauna qo meda sa tu vakadua, da raici ira tale mada na nodra bula na cauravou kei na cauravou mada. Io, io. Era tu e sasa. Right. Sa levu na tasa, sa levu na ka ra vakayacora tu na gauna qo, ka dodonu mera sega ni vakayacora. Right. Ia, na veika oqo e rawa ni veisautaka na nodra bula na qito mada o koya. Right, right, right. Au vakavinavinaka vei Jerry Tuwai, o Aliki Bia, o ratou na lala qase ni Newtown. Io, io, io. Sa ra tuberi o ira na gone mera qito rakavi le 15. Right. Au vakaraica vakalailai sa veisau vakalailai na nodra itovo. Sa ra moce vakayakavi. Sa dina. Sa ra rairai bulabula. Na siga ya kau yani na nodra water bottle, na jersey. Right. Ka vakavinavinaka tiko ena vuku ni nodra tokoni tiko ira na cauravou. Ena veitikotiko kece vei kemuni na dau veitokoni. Right. Vei ira na tabagone ena noda veivanua. Vakacava na timi mai Lolobu? E sega ni form rawa tiko na timi qo. Ia, ia, ia. Sega ni form rawa tiko. E cava e leqa? E leqa tiko, e so tiko vakalailai, na heights e se yali tiko vei keitou. Oi, oi, oi. Ia, na mataqito qo, kevaka eratou dau buli vava, ke ratou vakarau tu mai qo. Io. Au kerekere me vorotaki tu na vava, kevaka me high heels tu, e. Io. Me cobateki, cobateki. Kemudou kevaka me dua na club, me dua na vakaitavi kina na lolobu. Lobster. Sa qai me dua na cava qo na union, e? Io. Union me dua na itasiri cake. E, tasiri cake me lolobu. Me levu ga gauna. Ei, a vaka ga na mufti, a vaka ga na mufti na gauna ni qito. Tamata kece ra va headgear. Ko me sa yacana sara ga na club lamulamu. Kevaka lolobu. Kevaka e dua na union me vakaitavi kina ena vuku ni nona qito rakavi ena noda vanua. Tovolea sara ga na itasiri cake. Lauvacu. Veivakarau kea. Na moku. Na Dredre Ga Mo Cegu. A mai vodo i na ruai. Ena veitokoni vinaka nei Foods, the proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni na dau vamuria tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Right. Ka vakavinavinaka tiko na veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Right. Au sa dede qai vakaturusese balavu. Oi! Kevaka drau rai mai qo, rau vaka, io, au rairai vakaicei, Wesley Snipes. Kalamata sara ga rau. Wesley Snipes, e? Sega, o ka, o Wesele Salababa. Bau tukuna mai o cei qo, Beju. Ben Ravulo. Ia na vakavinavinaka tiko vei qo na turusese qo, ko sara mai Igiladi. Sa dina. Lako vata tiko na kena vosa damudamu qo. Au sa via luvata tiko ni vei kemudrau, sega ni dua e rau tiko. Au sa mai. Keitou sa isota. Qo vinaka cake me soli ga vei Michael, baleta ko dau talai rawarawa. Dau vakarorogo. Sega, baleta o James sa tu nona kena, so se bera tu noqu. Okay, qai dau vei. E cava me soli vei cei? Vei nomu tutua. Dau tukuna ga dua na qase mai na koro, wa imu. Wa imu. Mai vei Igiladi qori? Igiladi. Sa dina. Ia. Dua na qase mai, dua na qase mai Nakelo, se vei. Ia. Ko na luvena, ko a gole i Igiladi. Ia. Ko ni rua ga na macawa sa ko volavola mai vei nona ta. Patete. Na patete qori. E cava, e cava, e cava? E kila tu qo tu nona italanoa. Qori. I Tamege. I Luvege. I Tamege. Sa mai dede tiko i Igiladi. Io. Io. Sa mai levu sara na kequ kana patete. Patete. O koya vinakata o koya me vakau ena dua na kena taga tavioka. Kerekere, kere ni dua me Tamege na kequ tavieke. E, tavieke. Sa vaqo nona ta. Ei, na balavu ni gole qo se bera ni balavu sara na sa gole i Igiladi. Sa mai dua tani mai sa vaka lai slang mai na. I Tamege. Dua saka tiko na noqu kerekere. Kere ni qai dua ga mai na kequ taga tavieke. Au sa mai dede tiko i Igiladi. Sa levu sara ga na noqu kana patete. Sa qai vakau na kena taga tavioka. Kila ko na me civi, civi. Io, io, io. Civi sa qai taga vata tiko i loma dua na ivola ni nona ta. Me sigani. Bitu, bitu na ivola. Sa qai vakau i Igiladi. Ki vei Luvege. Io. Sa vakavinavinaka. Sa mai cegeme. Sa mai cegeme na nomu ivele. Mo nanuma sara tiko na deme tiko ga. Sa vakau yani qori i Igiladi. O sa lai veveleve sere. Me nanuma tiko. Na deme se tiko ga qele qele. A vele, sa vele, vele, sara me vele, vele. Mo nanuma tiko. Dua na ka na viavia vosa vakavavalagi. Mo nanuma tiko na deme. Na deme se tiko ga qele. Oi, sa qai vakau tale na taga tale. Sa vakuria, sa donu qori. Ki vei Luvege. Sa vakavinavinakataki sara vakalevu na nomu ivele. Sa via vakavinavinakataki na nomu ivele. Io, vakavinavinakataki ko sa slang mai Luvena. O koya tale ga sa slang. Io, io, io. Vakavinavinakataki sara vakalevu na nomu ivele. Sa mai cegeme na nomu ivele. Sa vakau yani qori na kemu taga tavieke. Ia na noqu wilika na nomu ivele. Au sa vakila ni sa leqa tiko na nomu qa vekeveke. O jaka ira, kena ikuri ra. A kena ikuri ra, mo nanumi tiko e leqeqe. Ia. Ke leke vei, se leke vei, na deme tiko ga e leqeqe. Ia, turaga kei na marama, so na gauna eda sa lai yaco na veivanua vaya, sa tekivu me cere na tabada, sa tekivu me da lai dotani, sa tekivu me qiriti yani i vale, sa sega ni tarai mai. Io. A kerekere yani, se qiri nona, qiri nona. Io. Sa tekivu mo vafenisi mai. Io. E? Rogoca, kakua vakadua ni o lai vaya. Sa na qai kaci mo koya, me kaci vaka yacamu. Kimi pele. Nanuma tiko na nomu itekitekivu. Right, right. Nanuma tiko na nomu vuvale. Kakua vakadua ni o cakitaka na nomu vuvale. Right. Kevaka mani cava se cava. Io. Nanuma. Io. Nanuma. Io, o ratou ko, koya vacina Tabucagi, dua tale ga na talanoa ya, koya vacina, o ratou vacina Tabucagi. Na cina, a sega ni Tabucagi. Io. Ko na cina dabe? Io, na cina tabacagi. Sega, cina dabe? Cina benisini. Io, qai yameyame. Ko na cina pamuti, cina pamuti. Io. Ko ya dua ya tara ga lesu mai valagi. Sa lesu mai keitou dau gunu tipai. Keitou dau kana madrai. A ratou mada na bogi a tukuna sara. Keitou gunu tavioka. Io, keitou dau kana ice cream. Me vaka me slang tu na valagi. Pie, bunny. Se qai lai vica ga na vula. Oti sa lai, nona vosa vakaViti sa lai vaka tu ya. A tukuni sara vua, i Jesoni, lai uvuca mada na cina tabacagi. Apa. Uvuca mai au. Apa. A vavalagi tale ga kena uvu. Vavalagi tale ga kena uvu. Ei, e cava iko tukuna? Ki vei luvequ. Ki vei luvequ. Ke ko lai vakapenceteke. A nomu na dege, teke ga leqequ. E turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. And I climb every mountain, swim every ocean, just to be with you. Fix what I've broken, darling, that I need you to see. That you are the reason. Ei, turaga kei na marama, rogoca the reason why we smiling, the reason why we are happy, the reason why we are enjoying is because of Punjas, right, the proud sponsors of the Fijian Drua. Make sure you teach me the lyrics. Of course, you made up your own. Something about legs in your back, back, back. E, na vakavinavinaka vei keda ena yakavi nikua, rogoca, marau tiko, right, na draki ni dredre bula cava o sotavi tiko ena yakavi edaidai. Io. Ni marau na yalomu, right, tauvimate se draki ni bula cava. Rogoca, iko na kunea na vakacegu, baleta na cava? Na marau, donu vinaka, kei na dredre. Io. E iwali tale ga ni dua na leqa. Vaka mada eratou mai Iraki. E, ni bula vinaka mai Iraki, na gauna sa dau caka tu kina, tukuna ga mai o ratou na gang mai Iraki, o ratou na gang mai na Veinukuvula. Ei, na gauna sa dau on tu kina na Dredre Ga Mo Cegu, kila na cava? Veinukuvula mai Saine, o Iraki. Io, ia, Veinukuvula tale ga, Baba Devo. A caravi tiko vaqo na Dredre Ga Mo Cegu, ni sa dau rai mai na meca. Io. Sa qai dau tara o ratou na talevoni. Io. Qori, io, dau raici iratou na Dredre Ga Mo Cegu. E luva sara ga na iyaragi, na machine gun. Luva kece. Era sa qai rumi lako dua na matadredre, mosi ni kete, era na davo tale tu i dela ni nuku. Sega na veivana. Sega na veivana. Ia. Na vale sara sema tu mai na dela na Veinuku mai Saine, ena vuku ni kena digitaki toka mai na Dredre Ga Mo Cegu me ia tokani ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni na luve i Viti, o ni lewena tu na mataivalu ni Igiladi, ena vakabula tale tu ga yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tale mai. Na vakabula tale tu ga vei Junior Success. Mai. Bula vinaka taciqu, vata mai vei iratou na kena gang vei, i vei? Vei cei na ulumatua ni Maria? O, Elia. Elia. Right. Kei ratou na kena gang, eratou yadra tu qo mai Igiladi. So, io, era sa qai sasaga recruiting qo, era sa tiko mai tai, io, era sasaga tiko na gauna qo. Au na qai vola sa biu oti tu. Ka ni cava? Sasaga tu. Na bua British Tobacco. O soli tiko mudrau me tu qai vata kina. I vei? E, na British. O koya na ivola ni Mikaela sa biu oti tu me ka ni lako i tai. O cei? Ko i ke ga, Dakuinuku ga i Ovalau. Io, qalo. Vakanuinui vinaka tale toka vei kemuni na sa navunavu tiko mo ni lewena na mataivalu ni Igiladi. Na vuku ni kena biu tiko na vuvale. Dua ka na veivakamasuti tiko vei keda. Sa vaka sa ka ni veitalanoa tu ena monalivaliva na gauna oqo. Vei ira ra gole i tai me dau gole tu na veivakacacani ena vuku ni nodra vuvale. Sa maroroi na vuvale. Se cava na nomudrau rai na turaga? Ka dina sara, ka dina, ka dina. Ni da qai vaya da maroroi tiko na noda vuvale. Lesu tale va na veika tou veitalanoataka ena siga nanoa, vakacaca mada kei rua tolu na watimu ena mataqali ka vaya sa lai yaco tu. Ena noda sa laki raica ka lai waqa na matada ena vuravura levu. Au dua ga na itukutuku gadreva meu veivakadei kina vei keda. Kevaka o iko e dua, rogoca. O sarasara tiko mai na bogi nikua vei keda vakayadua, e? Sega ni wali ni noda leqa na monalivaliva. Dina sara ga. O sa cata ga e dua, o sa postaka tu na Facebook. Right. Se TikTok, se cava ga iko nanuma. Io. Se walewale cava ni veiqaravi o nanuma mo biuta yani kina. Right. Mo rawa ni vakacacana kina e dua. Vinaka, drau gole ga na ka ga ra kilai kina na qase. Dua ga na yaqona, lako qori se drau lai dabe ga, drau veivosovosoti. Me savasava. Right. Lesu tale mai, oti, mai na nomu biuta cake, sa na qai lako mai ena dina ni talanoa. E drau kila tu ga o iko vata kei koya, ko drau. Sa qai levu na input, gole yani input na lako ni ka, sa qai lai duidui na koya lako mai kina, sa qai toso. Qo vaka me tale tu, sa dua tale tu na leg. Leg macawa sa oti dua na ulutaga. Leg macawa mai qo dua tale ulutaga. Sa qai toso tu. Malumu o koya, cabe tale dua na ka vou. Qori. Keda na gauna qo me da veilomani. Right. O iko kevaka o lako i tai o na maroroya na nomu bula ni vakaoti. Mikaele, o iko nanuma e cava, o iko qo ubete. Raica na gusumu. Au leqa tiko qo sa tiko. Qo sega ni kila tiko tini yavu. Ni o koya sa veiveisaki tiko vua na nona lakolako vua na pump skip. Na ka e leqa tiko kina vei koya, o koya ni tiko Viti vakaoti yalewa. Lako i tai tagane. Ia, me cava e lai mau. Io, sega, vakanuinui vinaka tiko vei koya Jameson na nomu vavarau tiko ni qai. Ena vuku ni nomu igolegole i tai. I vei, vei, Australia se New Zealand? Sega, qo lai Australia, Vanua Levu. Dei dalo. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara, levu era tu mai na koro. Era sa biuta oti tu na nodra ivola, sa vakanuinui vinaka tu. Na vakavinavinaka levu vei keda ena noda sasaga. Io, vakanuinui vinaka tiko ni na maroroi tiko na bula ni vuvale. Se cava? Donu. Donu vinaka sara. Io, se cava? Ena vakanuinui vinaka, rogoca vei keda na tu mai tai bau. Kakua vakadua ga guileca mo dau qiriti ira mai vale. Io. So na Valentine's e qai oti ga qo. Ei, dua na tamani mosi ni yalo levu, e? Io. Me tu mai vaya, ratou ni vaqo na watidra, e? Io, rogoca, qiri tu mada ga mai, video call mai vei na. Ko sa dau waraka tu na nomu qiri. Io. Eu vaka, au dau lako vakalevu i tai, e? Au sega vakadua ni dau calata mo dau qiriti neitou na. Tai arai. E, tai arai qori mai Vanua Levu. Era dau marau. Sega, i varaici iko vacava? Au kauwai vakalevu na nona italanoa ni vakaraitaka vaqo ko na itukutuku. Au na veigauna kece dau lako kina i tai. Io. Au dua na ka noqu dau nanumi neitou na mai. Io. O kemudrau mada ga drau gole vata drau sa qai lai veikilai mai tai. Na gauna keirau sa mai veitau kina na gauna. Io, io. Sa mai tiko na koya i vale, au sa qai mai noqu cakacaka tu na qai. Io. Oi. Sa na veigauna kece dau qai, au na sega vakadua ni guilecava mo na dau qiri tiko mai dua na gauna. Maroroi tu na bula. Ni vakawati. Vakadua, me cava o yau, cava, cava na. Kila, levu na marama ni valagi sa ra vinakata me vakawatitaki au, io, vaqo sa sega. Never, never. Io. Sa dredre ga vei na kamikami na cava e tiko vei iko, au, era malele kina na levu. Rogoca, rogoca qo me sa vakadeitaka. Turaga na marama, da rogoca mada qo. Io. BBS. Turaga na marama, da vakavinavinaka tiko vei Punjas. Io. The proud sponsors of the Fijian Drua. Ia ni bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone. Otioti ni kena iwasewase ena yakavi ni Vukelulu nikua na Vakadromusiga, e Watu ni Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. Io. Proud sponsors of the Fijian Drua. Sa dau vakavinavinaka, dau vakawilika tu na comments na gauna dau yali. Vei ira na veiwekani era dau kauwaitaki au mai na gauna dau yali kina. Sa dina. Kila, au sitavi ko sigi tiko kina Dredre Ga Mo Cegu. Good. Vinaka vakalevu. Au sa tiko tale qo, sa tolu na, mai tolu na siga qo. Io. Au na tiko kece na macawa qo, sa yalataka qo vei kemuni. Right. Au na yali ga i ke na gauna ga au na yali kina i ke. Na gauna ga ya. Se cava, cava ya. Io, donu vinaka, qai vakasamataka o ira na wekada ra tu mai, hey, o ira na wekada so na gauna qo. Ei, au qai qiri tale yani. Io. Au se sara live tu. Au se sara live tu na Dredre Ga Mo Cegu. Se tu vaqo, dou wa, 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 wa. Tou oti qo tou qai lotu, sega. Io. Me liu na lotu se liu na Dredre Ga Mo Cegu. Vakataki iko ga me lolobu ko na dua na siga ya. O vakacegu ena nomudou lotu. O saravi keitou mada na Dredre Ga Mo Cegu. Sega, me tamitaki iratou na suka mai, me keitou qai lotu vata kece, me keitou suka na 7, qai start na lotu na 7. Sa, qo sa qai dua tani nomu vakamacala. Na siga iko tukuna vei keirau kei Mike. E cegu sara ga na neitou lotu vakavuvale. Raica, nanuma na Kalou e dau waraki keda na gauna eda yalataka vei koya na veisiga. Ia. Ka sa da tukuna ni da lotu na 6, da lotu na 6. Ko sa na wawa tiko. Io. Sa na da tukuna lotu na 7, ko na wawa na 7. Right. Au dau vakabauta ya. Io. Kevaka qai toso tiko qo, dua na ka e leqa tiko lumu. Io. Io. 7 na kaloko keitou sa qai dau lotu tu na gauna qo. Oi. Me oti kece mai na veiqaravi, buta na vakayakavi. Ka qai caka na lotu. Sa dina. Vaka na siga ko noqu gole yani, ko dau lotu toka na. Lotu. Na nodatou lai soso yaqona. Io, au na gadreva tale tiko meu na vakalesuya tale mai na veitalanoa. No koto cake tiko mai. Ena vuku ni rara vinaka, au na rara vinaka vei au me dau caka kina na soso yaqona na nomu rara. Donu. Mo koti mone yani kina na mana, mana, ia. Au na sega ni rawa ni vakadonuya na nomuni kerekere. Me vaka ni tiko na turaga na tuakaqu. Io. A sa bolea ka sa vakatura tale ga na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ni na qaravi tiko mai Vesivesi Road mai Kinoya. Sa dina. E, ouch. Io, ko sa vakaiotaka tiko. Io. Baleta e vinaka cake Vesivesi Kinoya. Io. Ni voleka main road. Io. Lolobu, o na sega ni dro o iko. Baleta ka mone ko sa na vekui tale i sotia. Au sega ni via vekuitaka au. Au na ka ga vinaka vei au me levu ga na benisini. Au na, kevaka i Lolobu, se Kinoya, se Newtown. Okay. Na benisini ga me stock. Na benisini qo vei kemuni na wekada sa na sega ni cici wale. Io. O rau sa na cici vata, qo me vukea tale ga na nomu bulabula. Io. E sa na tuki tale tu ga i loma na warusi. E vakacava e malumalumu tiko noqu ua. Mo qai kidacala rau, sa taki na vaqo dua na bilo, sa tiko vei tu mai loma na warusi ko na drau ni kau. Io. A tu sara tu mai ko na warusi, warusi. Io, io, kurumudu. Io, au via vakaraitaka tiko vei iko, i Dems. Io. Ke qo lai vakadewataka yani na promoter vei ira kece na nomu client o veivosaki vei ira. E rara vinaka vei au. Kena ibalebale au sa vakadeitaka qo ni na yaco na sota. Au vakadeitaka tu, au na gauna cava ga. Na ni oti ga qo. Oi, no qarauna, no kana kani bato baka e tu qori. Io. Qori mada ga kena dau champion. E, vaka na mata timi ni Bua. E, vaka vinaka na neitou mata timi vakaturaga, sa mai vakacura e trial ena vica na macawa sa oti. Ratou tu vakarau tale tu ga na kena liga ni veiqaravi. Right. Na vanua ni vinaka tu vei ira kece sara na cauravou. Right. Sema vakadra, vasu, io, era dodomo. Right. Ki na yasana vakauraga o Bua. Io. Ni rawa me dua na mata qo. Vei au, vakadeitaka tu, dua na mata, dua na yabaki vinaka. Oi, ko rogo tu. Ni veiqaravi, io, ena qito rakavi. Right. A nodatou timi ni yasana vakaturaga o Bua. A veiyabaki ga, yabaki vinaka vei Bua, yabaki vinaka vei Bua. Sa qai matai ni nona yabaki cabe vei kina yabaki sa oti. Io, qo na yabaki qo cava, se ira. Keitou se cabe tu ga mai malua, e sa ga caka tu mai. Vakacava nodrau sota mada o Kadavu o Nadro? Oh! Qo, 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 mata sa oti. Io. Kadavu kei Nadro, dua na qito kaukauwa, qito na under 20, under 20 qaqa kina o Kadavu, right, 17, 15, qaqa tale vei iratou na marama. Io. Ia ratou qai mai kalaucana o wekaqu mai Kadavu, vei keitou mai Kadavu. Io. Ni ratou qai mai keitou mai Kadavu. 24 kei 19. Io. Ena qito vei keda na turaga. Dua na ka, e? Vaciri loma, e? Iko nomu koro jini. Au qai vasamataka. Au vinakata me sa vakabulabulataki na sota vakaveiwekani. Io. Io. Raica na bula ni jia. Vaka me rau sota mada o Ba kei Bua. Oh. O ya na sota vinaka. Io. E ko na tekivu ga ni yaca, tekivu ni yaca me sa doya. Na bu ga na bi. E, se me sa ya. Na buba, buba. Buba qori me misi. Io, o Ba tale ga se tiko na vanua championship. Io, o ratou champion tale tiko ga o ratou. Io. O ratou semis, o ratou final yabaki sa oti. Right. Keitou cabe tale ga qo na A grade. Sergeant, skipper. Sega, veitarogi. Vakanuinui vinaka tu vei keda kece sara na veitimi. Au qai vakasamataka na qito veiwekani, e laki vakabulabulataka tale mai na sota. Right. Kevaka mada ga vaqo, vaka kemudou, e. Io. E qo sa lai tu sara tu i loma, e. Io. Mo dou sota mada ga vaka kemudou qo mai Dakuinuku sa Okasa. Io. Dou sota vata kei iratou mai Vugalei, dou veitabani. Io, io. Lako na sota, e. Ko na sota qori ko sa kena promote tiko, e, cava, e. Io, koya qori sa qai oti ya, oti ya. Sa na qai kerei mai o taukei Vugalei mo drau mai sota. Ko na sotasota gona qori ko dau caka tu i Korovou. Ko na sotasota ni Northland Rugby Union. Io. Ko rau sota kina na matatimi ni Vugalei vata kei na matatimi ni Qoma. O ratou dau veivakarogorogotaki. Io. Era turaga. Ko rau a veidomoni kina e dua na gone ni Vugalei kei na dua na yalewa ni Qoma. Rau sega ni veikilai. O qai vakasamataka. O rau sega ni dau veivosaki, o ratou sega ni dau veivosaki, e tabu. E ratou veitabuki. Ia o rau qai veidomoni, e caka vakacava tu ya? Poi, sa yawa sara. E gona na yaga ni mata. Rai ga ni o matadua. Io. Ni o yalewa ya, e center ni timi ni netball. O boy qo e halfback, kalekaleka vaka iko. O yalewa ta mani yalewa levu. E center qai yalewa levu? Center ni netball. O tia tiko ga i ruku ni vale ra. Io, rau qai. Ko na tale na rogo. Ko na tale na ya. Rau qai veidrotaki gone ni Qoma. O tia rau le tiko ga i ruku ni vale. Sega, dua tale na vale, ko rau ni vale. Io, io. Ruku ni vale a Popi. Io. Sa qai talatala yani o, sa nodrau lai, o rau vaka me rau lai rikitaki ka vou. Io, io. Ni rau se qai veidrotaki vou yani. Matai ni ka rau vakaukauwataka tiko rau na nodratou veiwekani. Io. Ko na veitabuki ya, rau sega ni kila. Vaka ga ya. Na sogobutu sa qai tu la. Sogobutu. Io. Baleta ni rau rikitaki ka vou, sa qai tiko na ubu vata kei makubuna. Ei, kaci momo mai me gunu ti. Sega, rau se tiko dua na kaloko se rau moce ga. Sa macawa tarava sa sega ni vakaitavi momo me qito na tereni, sa sega. Eratou dau tereni ki Vesi kea. A sega. Momo sa a tiko vata ga kei nei ko na niu levu. Ni momo kalekaleka vaka iko kalai. Me cava mo dusia tu kina kalekaleka? Sa mai iko kalekaleka. Mai right on mai. Dua na gone a qai tala ko, ei, sa tiko dua na kaloko, sa katakata na siga, cici mada vei momo, tukuna me rau me gunu ti. Io. Bote na gone a qai cici tagitagi mai. Sa nanuma o koya sa mate o momo. Oi, ia cava sa caka tu vua? Ni sa qili rai koya tu ni. Tukai. Sega ni macala o koya tukituki lai koya beka. Tukuna o koya, ibu! Ibu, e levu! O momo na qai mate. E cava? O ni sa vucuvuculaka tu na matana. O kila dua beka na leqa vei rau. O koya na vuqa leqa o tukuna tiko. Ia, ke sa vanuinui vinaka tu ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, vei kemudou na wekada. Vakabula tiko yani vei kemudou kece sara noqu kabani. Ia. Mai Vugalei, vata laki kina vei kemudou mai kabani tale ga mai Qoma. E dua na gauna ya, se gauna ni noqu qito. Rau veidomoni kina na halfback ni timi ni Vugalei kei na center ni timi ni netball ni Qoma. Na itokani. Rocks na buta, ouch mama. E, o Mika Galobola. Go Dems, kaka. Ni moce ni kalougata ni marau tiko, vinaka vakalevu Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua, ni kalougata.